รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการมองเมืองอาเซียนรายการที่จะนำเสนอทุกมุมมองความเคลื่อนไหวในแวดวงอาเซียนมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมที่หลากหลายแง่มุมแล้วก็หลากหลายเรื่องราวกันด้วยนะครับวันนี้เจอกับผมเซนแล้วก็ตีโต้ครับวันนี้อยากจะพูดเรื่องของเอนเตอร์เทนเมนต์กันบ้างธุรกิจบันเทิงเองถือว่าได้รับความสนใจนะครับในประเทศในกลุ่มประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเป็นอย่างมากนะครับและวันนี้อยากจะโฟกัสกันที่วงการเพลงก็แล้วกันเนื่องจากว่ามูลค่านะครับของวงการเพลงในแต่ละประเทศนั้นก็ไม่น้อยแนวทางสไตล์เอกลักษณ์ของแต่ละประเทศก็เรียกว่าแตกต่างกันแล้วแต่ประเทศเลยล่ะใช่ฮะพี่ถ้าพูดถึงวงการเพลงพี่ต้องถามผมเลยเพราะอะไรฮะผมชอบฟังเพลงฮะคุณร้องเพลงได้ใช่คุณเล่นดนตรีได้ใช่ผมว่าคุณควรออกอัลบั้มเป็นหนึ่งในศิลปิน AEC จริงฮะแต่จะดังหรือเปล่าอีกเรื่องนะ ท่านผู้ชมครับรู้ไหมครับว่าผมเนี่ยฟังเพลงมาค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าเพลงไทยอ๋อคุณหลากหลายแนวเลยใช่เพลงไทยเพลงเทศฟังยุโรปฟังอเมริกาผมก็ฟังแต่ที่สำคัญครับวงการเพลงของ AEC เนี่ยมีความน่าสนใจมากๆฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกจากเมียนมาเพลงป๊อปจากกัมพูชาคุณก็เคยฟังเหรอเคยฟังธรรมดาที่ไหนเพลงเหล่านี้นะครับมีความน่าสนใจไม่แพ้กับเพลงไทยในบ้านเราเลยฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกมาหนึ่งแนวก็แล้วกันเพลงอินดี้จากย่างกุ้งประเทศเมียนมาแนวนี้ผมว่าคุณอาจจะต้องเคยได้ฟังแต่คุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่เคยได้ฟังไม่เคยสัมผัสซะด้วยซ้ำครับนี่คือหนุ่ม4คนที่เข้ารวมตัวกันตั้งแต่ปี 2004 ปีนี้ 2015 11 ปีในวงการเพลงที่ทั้งมีการแต่งทำนองแล้วก็เนื้อร้องแล้วก็สไตล์เพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของพวกเขาเอง4หนุ่มนี้รวมตัวกันใช้ชื่อว่า Side Effect ครับใช่ฮะท่านผู้ชมครับจากการที่นานาประเทศนะครับอยากจะหาลู่ทางเข้าไปรวมตัวแล้วก็ไปลงทุนในประเทศเมียนมานะฮะแต่ว่าวงนี้ฮะ Side Effect ตอนนี้เขาโกอินเตอร์เรียบร้อยแล้วนะฮะเขาเนี่ยมีการขายอัลบั้มของเขาผ่านช่องทางที่แบบว่าอินเตอร์มากๆไม่ว่าเป็น iTunes Amazon Spotify สุดยอดมากเลยนะฮะเรียกว่ามีช่องทางหลากหลายนะครับที่จะได้เข้าถึงผลงานของพวกเขานั่นเองเพราะฉะนั้นเราอย่ารอช้าไปทำความรู้จัก4หนุ่มกับ Side Effect กันเลยดีกว่าครับ My name is Setu and I'm the drummer. Hi, I'm Taco. I'm the vocalist slash guitarist. Hi, I'm Hayden, playing in bass. พวกเรา Side Effect ชาวพม่า What is your inspiration of doing the band, forming the band? First of all, we weren't so happy with the music that we were hearing. I thought we needed to form a band for ourselves first, and then since that was in 2004, and then we formed the band to play the music that we like. So since then we've been playing independent music scene in Yangon. What is your inspiration? Inspired you to make this kind of indie music? I was a big fan of punk rock. Around 2000, I saw the Strokes and the White Stripes, the Hive, such kind of band on DVD. And then it totally changed my point of view upon music. I really like fresh sounds and new way of making music. How did you guys meet each other? When I formed the band, it was different guys, but 1 year later, there was only 3 guys, and then later on 2 guys left the band because they finished school. They finished university, and then they wanted to start their so. And then we've been friends before we started the band. But then we developed our songs by writing new songs again, and by playing, and we got to know ourselves, and we know what we are good at, and then and our inspirations like becoming stronger and stronger. So finally, we feel totally
comfortable and confident with the music that we making. So I think we were like, okay, this is it, man. This is cool, and let's go that way. That's all. Your band was formed in 2004, and till now it's been a decade. So do you see a growing of the band? We didn't actually hope very much because it looked like we were going nowhere. but yeah, because it was very hard to look for the gigs to play. So, but we've been struggling so hard to, not to get lost and to keep on going, because this is what we love to do in life. And then, we were trying to reach out to play in other countries. So yeah, it went well pretty much. So who are you supporting? How did you get the support to go outside of Myanmar? Mostly our fans supported us, our fans from other countries, because whenever we go out to play other countries, so there are always people from outside. For example, when we were going to Germany to play, the people from Germany, like our friends, we played in the US to play South by Southwest Music Festival in Austin, Texas. Yeah, we made crowdfunding on a platform called Pledge Music. Yeah, Pledge Music. So those fans from other countries, they pledge for us to be able to play in the States for the first time. So yeah, I mean, this is amazing thing about crowdfunding too. Because these people help you to fulfill your dream. So we really appreciate that. Yeah. If you're not an artist now, what would you do for a living? If without music, we couldn't survive. Sounds of the commercial soap opera, hanging like the smoke on my head. Sometimes it's so hollow. และนี่คือเรื่องราวนะครับของ4หนุ่มวงอินดี้ร็อกนะครับวง Side Effect นั่นเองที่เขานะครับเป็นวงแรกของเมียนมานะครับที่ได้ทั้งไปเล่นในคอนเสิร์ตยุโรปและก็อเมริกาครับก็เป็นเรื่องที่น่าภาคภูมิใจนะครับพูดถึงเรื่องของธุรกิจในวงการเพลงแล้วอย่างแนวเพลงอินดี้ร็อกในเมียนมาเองนั้นถือว่าค่อนข้างจะไปได้ยากนะเนื่องจากว่าคนฟังเนี่ยก็มีกลุ่มที่ค่อนข้างจะจำกัดแถมงบประมาณในการที่จะทำอัลบั้มเองเนี่ยค่อนข้างจะสูงเพราะฉะนั้นนายทุนต่างๆก็ไม่กล้าที่จะลงทุนกับแนวเพลงอินดี้ร็อกแบบนี้สักเท่าไหร่แต่ว่าวิธีการที่เขาแก้ปัญหาก็คือพยายามจะนำเสนอผลงานเพลงของเขาผ่านทางออนไลน์นั่นเองแต่การทำอัลบั้มออนไลน์นะครับพี่มันมีจุดข้อเสียฮะเนื่องจากว่าการทำแบบนี้มันต้องใช้การจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตซึ่งแน่นอนครับว่าระบบการธนาคารแล้วก็การตัดเครดิตในเมียนมาเนี่ยยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรครับแต่พี่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ซะทีเดียวนะจริงๆแล้วปัญหาใหญ่ที่สุดก็คือการต้องพิสูจน์เรื่องของความสามารถแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ของวงอินดี้ร็อกรวมไปถึงวงอื่นๆที่อยู่ภายในประเทศเมียนมาด้วยว่าเขาจะสามารถยกระดับตัวเองไปสู่ระดับสากลได้หรือไม่นี่คือสิ่งที่เราต้องจับตามองกันต่อไประวังให้ดีนะครับเพลงจากประเทศเพื่อนบ้านเองอาจจะประสบความสำเร็จในเวทีโลกมากกว่าเพลงไทยก็ได้ดังนั้นก็ต้องมีการพัฒนากันในทุกวงการแม้กระทั่งประเทศไทยของเราเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ก่อนเพราะนอกจากวงการเพลงในเมียนมาแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ามีวงการเพลงในประเทศอื่นๆให้ได้ติดตามกันอีกด้วยครับมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์
มองเมืองอาเซียน โดยแซงโกแบงเวเบอร์ กลับมาติดตามกันต่อนะครับกับมองเมืองอาเซียนวันนี้รายการของเราให้พื้นที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงในอาเซียนศิลปินและก็เพลงในวงการเพลงของอาเซียนครับ ใช่ครับในช่วงที่แล้วนะฮะเราไปดูในเรื่องของวงร็อกประเทศเมียนมานะครับในวง ครับ ไซเอฟเฟกแต่ช่วงนี้ครับเราไปดูในเรื่องของวงป๊อปไม่ใช่วงป๊อปฮะเป็นแค่คนคนเดียว ศิลปินเดี่ยว ถูกต้องฮะ ครับ ในการเขาร้องเพลงดีมาก อืม สวยด้วย ครับ แต่งเพลงเอง ครับ เรียกได้ว่ารอบด้านมากๆเลยฮะ สาวสวยกัมพูชาคนนี้นิกกี้นะครับเธอเองถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากจริงๆจุดเริ่มต้นของเธอเนี่ยเธอชื่นชอบในเสียงดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆเขาบอกว่าเธอต้องดู MTV ทุกวันและหลังจากนั้นเธอก็ค่อยๆพัฒนาความสามารถของตัวเองทั้งร้องแล้วก็แต่งเพลงด้วยครับนำเสนอผลงานของเธอโดยการ cover เพลงต่างชาติก่อนแล้วก็นำไปโพสต์ลงใน YouTube ก็มีคนมาตามนะครับกดไลค์แล้วก็มาวิวจำนวนมากหลังจากนั้นเธอค่อยได้มีโอกาสเริ่มต้นทำอัลบั้มเป็นของเธอเองจนทุกวันนี้ทุกคนยอมรับในความสามารถของเธอผู้หญิงคนนี้นิกกี้ดังนั้นวันนี้ครับรายการของเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักสาวกัมพูชาคนนี้ให้มากยิ่งขึ้นครับ So many things aren't right. I try to tell you some things aren't worth the fight. Hi, my name is Nikki. I'm 23 years old. I'm a singer-songwriter here in Cambodia, and people mostly know me through YouTube because I love to cover English songs. And the first song that I released is called Home for Dinner, and so far I've received so much support from my fans. I think I composed Home for Dinner in the beginning of the year 2013, and the inspiration behind the song is more of a childhood story of mine, something that I had to express when I was a little girl but wasn't able to. And so as I take on this singing career, I decided to express how I felt as a little girl in the song. I like all kinds of music, but I'm more drawn to R&B and pop because I find those type of music interesting and not boring. I prefer singing more than composing because composing to me is very challenging because I'm just starting my music career now and I still have a lot more to learn, so I definitely prefer singing. I can't really choose between the two because I think both are important. Especially as an artist, you have to be able to do both singing and writing. And so I set a goal for myself that I have to somehow become one of the most, talented songwriters and singers out there. In my opinion, a good music composer is someone who is able to express a certain feeling or a certain thought with the right words. Sometimes for me, my biggest challenge is to find the right words to express a certain concept that I have. And for someone to be able to come up with the right words, the right things to say, for me it's just very amazing. I think a music composer that I really admire is probably Taylor Swift because she's really, really good with the lyrics, especially the words that she uses. They're really, really, sometimes they're really simple, but it's the whole story as a whole that she makes it sound very different in a way. Yeah, and so I wouldn't say she's my idol, but she's someone that inspires me on how to write music. I think the music industry here is changing gradually. I think in the future what the Cambodian music industry will depend on is probably youth because, like I said, I'm seeing so many more young people going out there writing their own songs and exposing themselves through social media like YouTube and Facebook. And so I think that in the future you'll be seeing a lot more young people in the music industry. I plan to write actually so many songs for my EP. And it would definitely be about anything that people can relate to. I want to start off very simple. If it's a love story that I'm writing, which I already wrote with someone, it's going to be something very simple, something you can relate to. And so, yeah, that's how I want to start off as an artist. My name is Nikki, and I just want to say something very quickly to my fans. Thank you so much for the support and the love that you've given me, because without your support, I wouldn't be here, and I just feel very, very grateful to be able to do something for you and for myself
And so thank you so much for everything. And I want to say hello to all the Thai viewers out there. I'm probably very new to you guys, but I hope that from here you will definitely try to learn more about me and get to know more about me. So I thank you so much for watching this whole show. Thank you for your support. So many things aren't right. I try to tell you some things aren't worth the fight. If you open up your mind, show me your heart, it would help to fix these broken parts. ท่านผู้ชมครับท่านทราบไหมครับว่าวงการเพลงของคัมโบเดียนเนี่ยนะฮะเขามีการพัฒนาตอนนี้มากเลยนะฮะเนื่องจากว่าหนุ่มสาวเนี่ยเขาเริ่มมีการแต่งเพลงเองร้องเพลงเองเนี่ยแล้วก็ปล่อยทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเหมือนบ้านเราเลยผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่าคนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถเองก็จะได้นำความสามารถนั้นมาแสดงแล้วก็จะได้เป็นการพัฒนาวงการเพลงนะครับจริงๆไม่เฉพาะในประเทศเขานะอย่างกัมพูชาประเทศอื่นๆเองพอเห็นว่ามันมีการพัฒนาปุ๊บทุกประเทศก็พยายามที่จะพัฒนาตัวเองเพราะฉะนั้นภาพรวมของวงการเพลงใน AEC ก็จะดีขึ้นด้วยใช่นะครับเดี๋ยวพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้าจะมีอีกหนึ่งประเทศกับวงการเพลงแต่ว่าจะเป็นแนวไหนจะเป็นศิลปินจะสวยหรือหล่ออย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตามกันครับมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์มองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์และในช่วงที่ 3 นี้นะฮะผมอยากพาทุกท่านเนี่ยไปชมนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับวงการดนตรีของอินโดนีเซียฮะหนุ่มคนนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าแจ็คจอห์นสันแห่งอินโดนีเซียเลยนี่คือฉายาเขาเลยเหรอต้องฮะแจ็คจอห์นสันของอินโดนีเซียนี้มีชื่อว่าอดิเทียซอฟยานนะครับเขาเป็นคนที่เริ่มแต่งเพลงในห้องของเขาใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีในการแต่งเพลงแล้วก็อัดบันทึกเพลงนี้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆผ่านทางแล็ปท็อปเท่านั้นแต่ว่าคนกลับให้ความสนใจผลงานของเขามากใช่ฮะหลังจากที่เขาแต่งเพลงนี้นะฮะเพลง Under Sky นะฮะแล้วเขาก็ส่งไปตามชาร์ตเพลงต่างๆไปสถานีวิทยุขึ้นวิทยุต่างๆใช่ครับแล้วขึ้นอันดับหนึ่งขึ้นหลายชาร์ตนะฮะขึ้นสถานีแล้วเขาเนี่ยก็เริ่มผ่านตัวเองมาทำงานด้านนี้อย่างจริงจังครับเราไปทำความรู้จักกับเขาให้มากขึ้นนะครับในช่วงนี้เลยครับ Hello, my name is Aditya Sofyan. I am a singer-songwriter from Jakarta, Indonesia. I am still a designer, as in visual designer. I started to work in advertising agency in 2000, in late 2000, as a graphic designer, and then become an art director. In 2005, we made our own company and appointed myself the CD, the creative director. And up until now, we still have the agency. It's a more of a digital agency at the moment, and I'm still doing it now. I've always, it started very long time ago. I've always played the guitar when I was young, since I was 14, and dreaming about actually playing on stage. I started writing songs seriously in 2008. Then I sent, actually for personal, I hear it for myself, the songs, with no intention of going serious as a singer-songwriter. But then I have the songs on my laptop recorded, and I've kind of sent them to a radio, which they had an independent charts for independent singer-songwriters, and they were played on air. And I guess a couple of songs became #1 in that particular indie chart, and that's where my journey as singer-songwriter began. My first song is called Adelaide Sky. That's the song that I wrote. It's a pretty quick song. I wrote it for 10 minutes. In 10 minutes, it's on the first track on my first album, Quiet Down, released in 2008. It's still now I guess that's you can call it my signature song. I mean, every audience they want me to play it every time. We still play it every gig. So yeah, Adelaide Sky was my first song. I recorded everything at my bedroom
inside my bedroom. I was and still am I work in advertising. I didn't know anybody who worked in music, so I didn't know how to. You can rent a studio, or let alone I didn't have any budget to actually record anything like that. So at the time, it's fortunately that you can bring some of those expensive equipment to your bedroom, laptop, a few other devices. On the second album, it's still mainly the basic. It's still acoustic guitar and then singing, but I needed to have more instruments to wrap around it. So I started to have strings, homemade strings, that is. On the third album, we try to stretch it a bit. It became a more of a full band format. I've started to have other people work for me. That's the dream. The dream is to perform globally on a regular basis. I don't know. I think it's a bigger challenge for us in Asia as an independent singer-songwriter in Asia, because the international scene, I think is very Western. It's very hard to go. It's, good God, 1 in a million, I guess, for an Asian act to go internationally like that. But I've started to go to Singapore and Japan. Probably more stuff will be happening again this year, hopefully. It's easier to come out with, to sell albums. The indie acts they don't have to sign with any major indie labels or anything like that. If you have an idea, if you have songs, then you can make an album and sell it. It's not that hard. But that's just the first step. I mean, it's not. So what you have? You're an indie band. You have an album. Everybody has an album at this point right now. So the thing is how you go to your next step and become big and get what you want. That's it. So far away, I'll admit a cliche. Things won't be the same without you. I'll be looking at my window, seeing Adelaide's sky. Won't you be kind enough to remember? And I'll be hearing my own footsteps under Adelaide's sky. Won't you be kind enough to remember me? จากแค่จุดเล็กๆถ้าคุณมีความตั้งใจ มีฝีมือ มีความสามารถ และที่สำคัญคือมีความกล้า คุณอย่าเก็บมันเอาไว้นำเสนอมันออกมา จริงๆแล้วคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่เนี่ยอาจจะเป็นศิลปินคนต่อไปไม่ใช่แค่ของประเทศไทยนะครับแต่ว่าเป็นของอาเซียนหรือของโลกก็ได้เหมือนกับอดิเทียซอฟต์ยานนั่นเองครับวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการมองเมืองอาเซียนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามยังมีแง่มุมต่างๆที่น่าสนใจในอาเซียนก่อนที่เราจะรวมตัวกันเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือ AEC ในช่วงปลายปีนี้มานำเสนออย่างต่อเนื่องอย่าลืมติดตามครั้งหน้ากันด้วยวันนี้ผมเซนและตีโต้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับมองเมืองอาเซียนโดยแซงโกแบงเวเบอร์